Ломахь охьадогӀучу хин гӀовгӀа ша тайпа башха ю. Цо синпаргӀато, садаӀар, шело а ло. Наггахь кӀоршаме а хуьлу. Иштта амал йолуш ду ламан хиш. Амма буьрса, оьгӀазе я тийна догӀуш и делахь а, шена тӀехь тидам латтош массо а хан хаза ду. Ломан хи ломан цициг санна тӀехьаьжча кӀеда, хаза ду. Амма хьо цуьнца леррина ца хуьлий, шен ира мараш гойтур йолуш а ду. Хи деза, лара дезаш ду. Иза ницкъ болуш хилла ца Ӏа, иза дуккха хеналер ду. Вашандар цӀе йолчу юьртан аро агӀо охьадогӀуш ду Оргхи. Дукха хир дара цуьнан кху юьртах лаьцна дийца а. Орган хазачу эшаро тӀелоцу юьрта вогӀу хьаша. Тахана вай а кхочур ду Шуьйта кӀоштара Вашандар олучу юьрта. Го баьккхина лаьмнаш, сийна стигал, уллехь охьадогӀу сирла хи, хаза Ӏалам, иштта сурт схьахӀутту юьрта чу кхоччехь. Билггал хӀара юрт кхоллаелла хан цхьаннахьа а яздина хууш яц, амма юрт шира хиларх кхузара бахархой тешна бу. Яра маца кхоллаелла ала ца хаьа хьуна суна, цхьаъ. Суна цхьа хӀума хуур ду. Сан яра 96 шо ду. Цхьаъ сарахь. Хьуна хьайна хан там бу иза маца кхоллаелла. Сан да Бантагир хилла, иза окху юьрта вина ву. Цуьнан да Гац хилла, и Гац окху юьрта вина ву. Цуьнан да Гелаг хилла, и Гелаг окху юьрта вина ву. Цуьнан да Ӏарби хилла, иза окху юьрта вина ву-кх. И хаьа-кх суна. Оццул хенан дийнахь, уьш бираш хенан дийнахь, яра Вашандар цӀе йолуш юрт хилла ю-кх яра. Иза ала хаьа суна. Билггал муьлхачу шарахь иза важа, иза ала суна ца хаьа хьуна. Ширачу заманахь адам керлачу метте даха охьахааран бахьанаш тайп-тайпана хилла. Цхьаверг ша вехачу меттехь адам дукха депча, кхин меттиг лаха дӀавоьдуш хилла. Наггахь тӀе чӀир хьаьрчина юьртах валар нисделча, Ӏеваха керла меттиг лохуш а хилла. Иштта кхаьчна хӀинца Вашандар Ӏуьллучу метте дуьххьарлера вахархо. Цхьаъ Урскехь сецна, цхьаъ Дочпорзо сецна, цхьаъ о метте дехьа цхьа гу бу тхан. Иза метте дехьа хьавеана. Иза садоӀу сецна. Сацуш, церан керах саг вийначохь велахь, бехке верг кхуза, хьалха ваьлла кхуза, шайшнел тӀехдаьлла, цига дӀа хӀума догӀур дац, цунна хьо цига хьалавала аьлла. Хьакхойн нана тӀе гӀолу хьабохуш дика хилла оцу заманчохь. Ара, Иза Ӏоввер, Ӏоввер, ас ма бохура, оцу йисте дуьйхьна, охьавижа, охьахайна, шайн гӀелвеллачун тар тесна, цунна тар тесна, цхьа яхана яшар Ӏази, Ӏазала, гӀажала, оцу тӀехь бембар дуй, иза нисделла. Жим цу начинас баш вай, жим. Цул тӀаьхьа дуьйхьна, яр меттиг воьдуш дуьйхьна, малх бовӀа тӀехь бараш дӀаваха ю, цӀа вогӀучу хенахь малх бовӀа тӀехь бу, цӀа вогӀучу бертан меттиг ю аьлла, окхуза вагӀа хьо охьайна уьш. Ша кхоллаелчхьана дуьйна кхузахь даьхний, латта лелош, адам дебаш, дика а вон ловш, вовшашца ларам барт болуш, амма шайн юрт езаш баьхна нах. ЦӀе йоккхуш дешна нах а бевлла кхузара, барт эсехь дисна цара аьлларш, лелларш. Тхан неноша вара ИбрахӀим бохуш, Соип ИбрахӀим бохуш, эвлаяийн дакъа долуш вара иза. ЦӀена бакъ ду хьуна, оха лаьттачеран ховш ду аса суна со кхетий. Вай дохош заманчохь тхан нана цуьнан йиша яра. Кхайкхина дӀаигна цо, йоӀ хьан йоьлла хӀун бахахь кхетий. Вай дохор долуш ду кеста. Окху чу хӀуна сан хьуьнар долуш зуда яц, берш боху ца хаьа шайна, юкъара боху ца хаьа шайна. Сибрех вохуш стагана цу безар бу, цу буй цу. Хьан иша кхарзий, цхьа гали цу беалийлира, оцу тхан ненос, оцу ИбрахӀима. Оцу тхан нанас суна сан кхетий, хьан иша кхарзина, цу бира цхьа гали. Юкъе ца бохуш, вай берш боху бира, цхьа кӀира даллай, цхьаъ. ШолгӀа делахь, тхан деваша вара Цомуш. Цомуш волу тхан неноша ИбрахӀима олира, эвлаяийн дакъа долуш. Оцунна тӀе. Хьа а веана, хьаьжча суна сан кхетий, оцу ИбрахӀима иштта хьажа а хьаьжна, корталаш вара иза. Тхан деваша. Гийра бохуш вара иза, Гийра. Гийри, Эла Гийри, Банта Гийри, и гуш жимахь тхан да хилла. Хьажа а хьаьжна оцу тхан ненавашас, ма чӀогӀа гӀаддайнахь корталаш иштта вуна со вуха веза метта хьуна саг, аьлла, оцу тхан девашига а аьлла, хьуна езаш йолу молханаш ша яхьарг ю, шена ца хаьара хьуна хӀун лазар ду. Ша молханаш яхьаш юха вогӀург ву хьуна, хьо тава везаш йолу молханаш хьуна езаш ю, аьлла. Оцу тхан девашига а аьлла, хьан йоьлла йоӀ аьлла, шен йиша дехьа дӀа а яьккхина. Оцу тхан ненега элира, оцу тхан ненавашас: «ЙоӀ, ахь хӀун дай, хӀун де?» И ялх де дӀа а даьлла, ворхӀалгӀачу дийнахь, Хьалабек Хьакойла. Ялте дӀа а даьлла, ворхӀалгӀачу дийнахь оцу Хьакой-ламан малх гучубалар, яра ларгуш ву хьуна, нийса хӀума дӀа а яьккхина вайна сан кхин кечам бен элира. Дела вазо, Дела вакхаро бакъ ма ду вайна сан, оцу хӀума элира. Ялте дӀа а даьлла, ворхӀалгӀачу дийнахь вайна сан, малх хьала гучубалар, тхан деваша а ма велира. Иштта хӀума ховш вара тхан юьртара вайна сан, тхан сан ненан ваша волуш Лор ИбрахӀим. Сибрех дахийтар дерриг халкъана санна хала, къиза дара кху юьртахь а. Нохчийн са, дог чӀогӀа хилар оцу дуьхьачу дийнахь а гайтина масалш вайна дукха хезна. Иштта цхьа масал даладо цу хенахь 14 шо долуш, и дерриг дагадогӀуш хилла волчу Хьумида. Лакхахь маьждиге агӀор Ӏо чу эзира Максим олу пулемёт юй, пулемёт яра тхуна тӀе тӀеерзина. Оцу юкъара салтий офицераш буй, уьш бара. Хьал Ӏовларг Ӏалавди бохуш, вера тхан доьгӀна. Оцу Ӏалавдис тхан дега муьхь тоьхна, во, жуьнуй дара. ХӀун боху Ӏалавди? Тахана вара гуре хьо хелхара. Вара гурас тешарна тахана а баьлла, тхан да, оха Дикаев Салман бохуш, цхьа кӀант вара тхан балалайка чӀогӀа локхуш. Оцу балалайка а лекхуш, юьза тасдира, дамача даркъаш хӀута да а дац. Оцу да цхьана йоӀ доьгӀна яри, зуда яри цхьа сан, цо вату тхан, тхан да доьгӀна хелха хьуьйзура оцу агана. Хелха хьуьйзуш тера хьалларч Максимов лаьцна офицераш, салтий бара оцу серном чеченцы мужчины отвернули Максимку, аьлла, къамел элира, иза хеза суна, иза элира оцу хьаькамо. Къам махках даьккхинчу ханна юьртан цӀе Заречное хилла. Кхузахь массанхьа санна баха суьйлий хевшира. Нах цӀа бирзича, уьш бухахь Ӏаш бара. Хьумида дийцарехь, хӀумма а дӀабаха ойла яцара церан, амма цхьана буьйсанна, шаьш барт бинехь а я Ӏедало тӀедиллинехь а, са хилле берриш суьйлий цхьаъ буха ца вуьйш дӀабахана карийра. Цигара цӀа даьхкина, цӀа баьхкинчул тӀаьхьа, хӀунда санна децара кхуза вайна сан кхетахь. Кхуза суьйлий а бара, цхьацца къам а дара вайна сан кхетахь. Уьш хьайн цӀа чуьра ара а ца бовлара. Я цӀа са ма ду со, хьо цӀа ма вена аьлча вайна сан, ара бовла ца луш. Хьайн хиллачу цӀийнан кӀел уьш хилла дӀа а буьйш, уьш ара а ца бовлуш вайна сан, иштта бала гина тхуна. Цул тӀаьхьа цхьацца буьйда кегийрхой шаьш саманаш волуш. Цунах цхьацца цӀа хӀума а йина, Ӏохайшира нах хӀокху юьрта. Цул тӀаьхьа иштта постепенно гӀазкхаша дай цӀа а цӀе а йира, юха хьан юрт хилла дӀахӀоьттина хир. Сибрех дӀаваххалц хӀокху цӀа чохь ваьхна дуьненахь уггар лекха баскетболист хилла волу Ахтаев Увайс. Цуьнан 14 шо долуш дӀабигина Юккъерчу Азе кхаьчна церан доьзал. Караганда олучу гӀалахь деша вахана меттигерчу физкультуран техникуме. Масех тайпана спортехь шен ницкъаш а теллина, баскетбол тӀехь сацам бина цо. Дукха хан ялале Казахстан вовшахтоьхначу командин юкъа дӀаоьцу Увайс. Цуьнан доттагӀаша дийцарехь, Алматарчу баскетболан майдане Ахтаев кхачар инзаре хӀума дара. Иза ловзучу матче дукха халкъ гуллуш хилла. СССР-ан чемпионатан лакхарчу лигехь Алматара команда дуккха а хенахь юкъара дӀа ца йолуш ловзара, командин юкъахь Ахтаев Увайс хилар лору. ХӀунда аьлча иза командин юкъа валлалц Казахстанехь баскетбол леррина ловш тидамехь а ца хилла. Увайсан боккха лаам бара СССР-ан вовшахтоьхначу командин юкъахь а ловза, амма цуьнан и лаам кхочуш хила новкъарло йинарг иза нохчо, спецпереселенец а хилар дара. Бакъду, цуьнца цу хенахь уллехь хиллачара дийцарехь, берес буьйр дина хиллера, Ахтаевн фамили Капелевич аьлла хийца, иза олимпийский вовшахтоьхначу командин юкъа вахийта аьлла. Увайсан оьшуш яцара цу кепара сийлалла, цо фамили ца хийцира. Увайс ца баьхна олимпиадийн, дуьненан, Европин чемпионаташкахь толамаш, амма 50-гӀа шерашкахь спортехь уггар цӀе йоккхуш гӀараваьлла хилларг ваьш-тӀара нохчо Ахтаев Увайс вара. Кху юьртара яхархо Умарова Тамара ю тӀулгех тайп-тайпана декоративный сувенираш еш куьйгаковзанча. Дуккха а меттигаш кхаьчна цуьнан белхаш хӀинцале. Дукхахболу декоративно-прикладной искусстван декъашхоша санна, цо ша бечу белхашца шира заманан хӀуманаш юкъадаладо вай. Шена баккхийчара дуьйцуш дагахь диссинчунна тӀехула шена хетачу кепара сурт хӀотто гӀерташ а йо цо уьш. И йоцург кхин хӀума йина, цхьа шишкаш дара девза тӀехь. И шишкаш хьа а дохий, цунах вазанаш йора цветочный. Уьш йора, важа йора. ТӀаккха оцу шишкех дагас хета а еш, тӀаккха цунах бӀов йора, ягӀортара, иза хаза хуьлура. ТӀаккха лелаш, лелаш, и белхаш барий, къахьегарий, жима йолуш дуьйна Ӏа дара, тахана къаелча, тӀулгех муха хир яра те аьлла, дӀайолийча хаза хила. Сайн хаза нисъелча. ТӀаккха дӀайолаелла иштта къахьоьгуш, яла 6 шо хьакхаьчна-кх со и болх беш лелаш йолу. Болх бар ду и, хьалха къахьегар ма ду и, хьалха къахьегна дела. ХӀинца къахьега дог догӀу, мукъе дог ца догӀу. Со чу эхь лаьтташ бӀов гича, алхьамдулиллахӀ, а говзалла Дала елла-кх суна, кхайра чу лаьтташ ю-кх сан и хаза, лелош ю-кх кхара сан и хаза тӀе куьг хьокхуш, ча дӀа а йоккхуш, олий, чӀогӀа хазахета-кх суна. Кхаъ хета-кх суна сайн лелор. ХӀунда аьлча дуьне къа велла, кхин хӀума ца хилча, къа а велла, вала а ма веза. Къона дерш лаш лаьтта вайна. ТӀаккха валлалц дерг, уггар коьрте суна хеташ дерг сий ду-кх. Тамарас еш йолу хӀуманаш дукха еш гергарчарна, доттагӀашна, юьрта, мехка хьешашна дӀало. Уьш ю хьанна а, муьлххачу бахьаница а яла мегаш хӀуманаш. БӀаьвнаш, зезагаш юхӀитто кхабанаш, иштта кхин а тайп-тайпана сувенираш. Оцу хӀуманаша чохь хазалла, шатайпаналла кхуллу. Цул совнах, совгӀатана кхаба я бӀов луш, цаьрца цхьаьна тӀулгийн дарбане башхалла ло. Лоьрийн дарба а бахархошна лакхарчу тӀегӀанехь хуьлу кхузахь. Мадинас фельдшеран болх бечу ханна кхузахь цкъа а ца хилла, цуьнгара ледарло яьлла, цамгархо шен хенна оьшу гӀо доцуш висина. Цо цамгархой беш болу гӀайгӀа, тидам бахархой цуьнга болчу ларамца, безамца юхабоху. Тхан юьртан фельдшер ю Мадина. ЧӀогӀа дика йоӀ ю, муьлххачу хенахь тхо тӀедаьхкаш тхуна помощь оказать еш ю, хьожуш ю, хьо Ӏуьйкъа хенахь воьдахь, сан йиша яцарах, со балхара яьллерах аьлла ца Ӏаш, муьлххачу хенахь тхуна тӀейогӀуш ю кхин йоӀ. Дика стаг бен кхуьнан цхьа а ала хӀума дац-кх. Керла фельдшерско-акушерский пункт яро дуккха а аттачу баьккхина болх, амма фельдшеран декхарш а совдаьхна. Оха цомгуш хилчунна первую помощь оказать я, давление хьале, ну, любой хӀума дуй, любой хӀума первую помощь оказать я. ЛОР тӀе кхачале Шуьйтха цара филиал ю, больница Шуьйта ю. Цигара скорая хьаяла, ну, первая доврачебная помощь ю, основной. Юха детский патронаж ю, прививкаш ю, школехь профосмотрш я. Са по переписи 800, 850, 900, каждый шарахь бераш даш хуьлу, нах дӀаэхаш хуьлу. Иштта хиларх со разный хиларх. Ну, чтобы учёт вести я, временно прописанный хьабохуш хила, например, цхьана балха хилча квартира. А в это время уьш кхузахь Ӏаш буй, оха царна уже тхан учётехь хила безаш бу, уьш наблюдение хила езаш ю. Основной царна тӀаккха цундела оха иза весной и осенью шозза перепись. Цхьа ФАП-ца Ӏа Ваштахь, тӀаьххьарлера масех шо юрт ша кхоллаелчхьана дуьйна ца хиллачу кепара беркате деана. Тхан юьртахь бина белхаш дуккха а белхаш бу, тхан вай ма-гарра, цӀанъелла юрт ю, хазъелла юрт ю. Тхуна некъ бина, асфальт буьллуш, керт йина нахана, школа тайина, ФАП тайина, клуб йина, сельсовет йина. Оцу сельсовет чу йогӀуш кхоъ почта а ю, юха ТПМ ю. А белхаш бина, тахана школа цхьа жимма недоделка ю тхан, бакъдерг, благоустройство, а вуьшта школа а дика тайина, тахана чу вахча хаза йогӀу а йолуш школа ю тхан. А юьртахь наха шайн гӀуллакх дина, почти 100% догӀу цӀенош дара тхан военных хан йолуш шайна. А цӀенош наха то а дина, шайн хаза, оьшучо компенсаци а эцна, оьшучо шайн гӀон кхечара кредит эцна, хаза гӀуллакх дина нах баха хевшина. Керла тайначу школехь деша массо а тайпа хьелаш кхоьллина, вайн заманлера техники тӀера массо а тайпа оьшу спортан гӀирс тӀекхаччалц. Цара аьтту бо дешар тӀехь кхиамаш кхача. Бакъду, спортзал чуьра кхачам бацарш спортан инвентарех пайда эцар ца хуьлуьйту. Шайн хьелаш дац аьлла ца Ӏаш, кхузара бераш шуьйра тренировкашка лелаш, тайп-тайпанчу спорт декъехь толамаш бохуш ду. Керлачу гӀишло чохь болх беш библиотека ю, ешалам болчарна книгаш тоъал ю, нохчийн литератури тӀера дуьненан юкъара классики тӀекхаччалц. Уггар къона ешархошна карор ю кхузахь шена дезаш туьйра, дийцар тӀехь долу книга. Тхан библиотека чу книгаш еш кегий бераш ду, баккхийнаш бу. ТӀаккха дукхахдерш кегий бераш хуьлу. Шайн школе занятеш дӀа ма йойла, ваха ду, книгаш йоьшу. ТӀаккха баккхийнаш боху. В основном иштта ца хуьлу-м олу баккхийчара книгаш йоьшу. Тхуна-м боху, баккхийнаш боху, книгаш еша а йоьшу. Культуран цӀа кегийрхой мукъа хан дӀалоцуш, юкъараллин дахарна уьш юкъаозош, царна шира хенахь хилларш, вайн заманахь лело дезарш Ӏамош, юьртан коьрта кхерч лара мегар долуш ду. Культуран цӀийн директор Данаева Еситин нохчийн йоӀарийн духаран вовшахтоьхна жима коллекци ю. Цуьнан лаам бу иза кхин а шоръян. Коллекцина кхин а хьалхалера духар юкъадаха, цаьрца яханчу хенан гӀиллакхаш, ламасташ кегийчарна довзийта. Карарчу хенахь кхузахь жигара дӀахьуш керлачу шарна кечам баран белхаш бу. Кхушарлера программа къаьсттина самукъане ян ойла ю культуран белхалойн. Программе юкъайогӀу спектакль, эшарш, халхарш. Тхайн нислакха, тхайн хелхадовла, тхайн дешдо, хьаьжцӀа дерг тхо ахьа. Цхьаьллиг цхьа ден яц, цхьа хӀума яц. Уьш дуьнен чу бахара, чӀагӀ уьш хьаьжцӀа даьлла шу. ХӀинца нанас, нанас. И деш, нанас, деш, нанас, Валлахи, биллахи, ма, оцу хьан кӀант боху аьлча, хьан гӀайгӀа яра суна. Юьртахь дахар шатайпа хуьлу, дац иза гӀалахь санна сиха. Кхузара дахар паргӀата, беркате ду. Кхуза кхаьчнарг самукъане дог-ойла йолуш хуьлу, иштта ца хуьлийла дац, хӀунда аьлча адамаш вовшашца бала болуш ду, Ӏалам самукъане ду.